Suak lai vet ning maw, ka lak veve uh, tuni tak bel Pasian thupha sang kisa ung ei. En nakpi takin lungdam, ong sehte, siapa hi ta leh, siamahte hi ta leh maw, nupi makaite tungah zong nakpi takin ka lungdam. En a tuni pen Bible study sungah i kikup ding in a Luka sungah Lai Siangtho a lem thei dia. Ok, a lem thei a leh Luka lian 8 maw, a neu 22 pan 25 dong tua hong tel ing in a, i ready a leh hih tengah hong suak in cin, i vekin simkhawm ni maw. Khat, nih, thum. Ni khat Jesu a nungzuite tawh gunkuang tungah tuanga, amaute kiangah, tuili gal khatah pai ni, ci-in a pai uh hi. Tua khit ciangin, tua bangin a pai laitakun Jesu a ihmu hi. Tui tungah nakpi takin huihpi hong nungin, gunkuang sungah tui dim dingin hong kipan a, lauhuai mahmah hi. Nungzuite in Jesu hong naihin phong uh a, Topa aw, Topa aw, kote ka si dektak uh hi, a ci uh hi. Jesu zong tho-in huihpi le tui kilok a daih nadingin thu pia a, a thupiak bangin hong dai dide pah hi. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, na upna uh koi-ah om khinta ahi hiam, a ci hi. Ahi zongin amaute lau-in lamdang sa uh a, khat le khat in, hih pa kua ahi hiam? Thu a piak ciangin huihpi le tuihualte nangawnin ama thu a mang uh hi, a kici uh hi. Amen. I simkhiat Pasian kammal i tancian a Topan thupha hong pia ta hen. Ena, hih Bible study ding kiseh ciangin a ka phawk ciangin a maw, hih mun pen Pasian in a hong phawksak e, hong phawksak in a, a masa in a hi leh ka gen nop ah, Bible study ahih ciangin a, ama i a context khat maw, tua le background khat gen kik nuam hang in a, hih Jesu in a huihpi a daihsakna pen a dang laibute, Lungdamna laibu, Matthai ah zong ki-at, Mark ah zong ki-at in a, ahi zong pawlkhat pen amau i muhdan a kibat lohna le lai-at zia kibat lohna tawh tawmcik a kilamdanna om cih zong kitheisak nuam hang. Tua ciangin a hih a lian 8na sungah en le hang pen a masa in a Jesu in a khaici vawhpa thugentehna tawh zong thugenteh in a, tuate, thugentehna mate a tuamtuam pawlkhat, meivak ahi zongin a, tua i kei a le, Jesu in ka nu le ka sanggamte taktak kuate cih thugentehna a tuamtuam na gen maw. In a i phawk ding khat ahi leh hih a mai-a a gente tawh kisai in a i phawk ding khat a i deih ahi leh Jesu in a thugentehna tuamtuam tawh ama thu le la mate ama i a hihna khat mipi tungah hong gen in a, ahi zongin a amah tawh kikhawl Jesu nungzuite hih a i muh thak ding ahi leh i kideihsak a, Jesu in pen amah a kigen a, Jesu i theih bek mate, amah i theih bek hong deih lo in a, amah pen kua hi a, amah tawh i nuntak taktak ding, ama sunga i nuntak taktak ding, Jesu kua hi a, ka kikholhpih in kua hi a ci a, ama sunga i nuntak taktak ding a deihna tawh hih na lamdang khat hong piang zong kici thei hi. Tua khit ciangin a en lai le hang pen, background ah hih a paina uh tui pen, Galilee tui hi le pen amah a tungah Hermon mual pana a paisuk huih khauhte maw, huih khauhte in a nawk den ahih manin a genkholh loh, gin ngaih loh ciangin a huihpi khauhte khawng pen tung thei zel ci-in a, pathahui a ni tha maw, tua tawh kithei in a, hih a huih zong pen huih neuneu hi lo maw, huih neuneu hi lo na hurricane dana a nasia mahmah huihpi a lauhuai, nuntakna dinga lauhuai. Bang hanga tua lauhuai kici thei hiam cih leh Jesu tawh a kikhawl a nungzuite pen tui lamah, fishing lam mate, nga bengbeng ahi uh ahih manin ah tui lam thei mahmah ding napi in, ahi hangin hihte pen sih nading zah in lau hi ci-in ki-at maw. Tua ahih manin ah sih nading, man nading ahihna pen hih amau i genna a kammal zatte tungtawnin ah a lauhuai mahmah, a mawkmawk lo maw, huih mawkmawk ahi lo, nuntakna a pai thei ding zah donga lauhuaina a tuak ahihna uh tua kimu thei hi cih kigen nuam hangin ah, tuate amau, hih tangthu khit ciangin hih a tawpna 25 khit ah 26 panin ah en leuleu le hang hi leh bang kimu thei hiam cih leh Jesu te a kalsuan mate hua gun gal khat ah a paina uh pen Gentile gam sung ahi in ah dawivei mipa khat damsakna zong kigen in ah a tuamtuam mate, cidamsaknate kigen in ah Jesu i a nasepte sung pan en leng hih pen lamkal a piang maw. Lamkal a piang ahi hangin ah bang kimu thei hiam cih leh dena ka gen dan in ah a masa hua nam thum bang mate thugentehna teng gen. Jesu in ah a hih theihna teng mate Pa sungah a nuntak ding, ama sungah a nuntakna ding dan, Christian mite i a nuntak ding dan hong gen khit ciangin ah, experience khat tawh hong lak, bangci a, hih ka gente na nuntakpihna mah uh hiam cih dan a testing khat na paisak in, tua a zawh uh ciangin ah gun gal khat ah bang na hihpih hiam cih leh mission taktak na kipatpih maw. Amah a thei bek hi nawn lo, amah tawh nungta in, hih ka kikholhpih pa, hih a nung ka zuihzuih pa pen ka up pa, kei hong honkhia pa ahihna ci-a a nungzuite mahmah i a tel nadinga maw, hih huihpi hong nungsak hi ci a background tawmcik khat gen nuam ing. In ah hih i simna mah bangin ah bang kimu hiam cih leh Jesu pen ihmu, ihmu in ah, ahi zongin ah hih a nungzuite in pen ama i a genna pen na nial vet lo maw. Nial vet lo in ah na zui. Zui ahih manin ah hih tua i Lai Siangtho simna tom mahmah napi in tua sung pan ah eite i lak theih ding, tuni a i lak theih ding lesson nam thum khat gen nuam ing in ah. Jesu i nung i zuihna ah thumang ahi kei a leh hong gen dan, hong sawl dan a mang taka i zui ahi phial zongin ah Jesu i zuih ciangin ah i hakkawl zang pah lo a maw, a kipan hi cih gen nuam hi hang maw. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah kong, nisimin nomau mahmah i hakkawl puan lang zui un ci maw, hamsatna bei ding ci lo. Tua ahih manin ah huihpi tungah Jesu in ah huihpite pen amau tungah vangliatna pia henla dai o cisak ziau le zong nungzuite a dingah piang mah napi in, hih ka nungzuite in ah kei tawh nasep khop ding bangzah takin kei hong muanna, kei hong upna ready hiam ci a in ah tua testing a paisak ahihna maw. Tua hangin ah Jesu nungzui a na i sep ding ciangin ah pen hamsatna le ze-etna khempeuhte bei pah ding hi lo a, tuate sung mah panin ah Jesu ken lungkia lo in bangtan vei mate semto thei ding. Tua sung mah panin ah Topa in ah hong sek toto in ah i hoih tektek nading le i khantoh tektek nadingin ama sungah i picin theih nadingin ah Topa in hong sekto hi cih khat gen nuam ing. Tua ahih manin ah ei le ei kidot ding mate, hamsatna ka tuah simin ah ken Jesu nungzui ka hiam, ahih kei a leh Jesu a phun sansan ka hiam cih maw. In ah Jesu nungzuih pen hamsa sa maw, ahih kei leh thanemna, Jesu nungzui ka hih manin ah hamsatna ka tuah ciang ken tua pen thanemna le a tuamtuamte sem zaw leng cih danin ah option danin maw i tuat kha hiam cih khat le khat i kisittel ding deih hi hang maw. In lesson a nihna hi leh Jesu tawh ei, Jesu pen eite tawh hong omkhawm den in khat veivei ciang i mai-ah makai danin hong din hangin khat veivei ciang ihmut sa in zong zui thei hi cih maw. En, hih sungah Jesu ihmu hi ci, bang hang cih leh amah zong a hua a nung lamah a sepsate tawh tawl mahmah ding e, tawl mahmah ding, mipi tampi tak tungah zong thugennate hi ta leh, a tuamtuamte ci ni, a lampaina khawng uh hi ta leh zong tawl mahmah dingin ah pumpi a dingin tawldam. Ahi zongin ah Jesu pen a ihmut hangin a om lo hi lo maw, hong nusia hi lo, amau tawh a pai veve. Jesu in zui hithiat mah napi in khat veivei ciangin zong gamdai takin ah hong zui thei hi cih maw i phawk ding. Mark a lian 4 a neu 38na sung bang a, bang ci hiam cih leh Jesu nungzuite in ah, Sia aw, kote si le ung zong awlmawh lo na hiam ci maw. Ei mite tawh kibang lian e. Mihingte pen haksatna i tun ciang, Topa nang kei hamsatna phuphu dinga mate hong paisak na hiam, kei guak bek, kei guak bek ci-in ah. Tua hi peuhmah lo in Pasian in tuate sung pan ka ta in kei tungah bangzah muanna hong nei hiam cih hong sinna hi cih maw. Tua khat kigen nuam hang. Tua ciangin ah i phawk lai dingah Jesu in pen ihmu hithiat, a lawmte pen ba buai mahmah a, hamsa sa mahmah le sih ding kihta a awng ziahziah laitaka Jesu ihmu cih pen mihing lam pan tuat le hang pen hih in lungkham nei lo maw cih tawh kibang e. Ina Jesu in pen hih tuihualte a na tuanna mahmah uh a tuipi hi ta leh leitungah a no mahmah zong kong piansak hi. Ahih manin ah na khempeuh keima control sungah om in, keima control-na sungah om hi ci-a Jesu pen peaceful taka mate, dai taka, banga daihna, ama sungah daihna om ahih manin ah ihmu hithiat thei hi cih maw, mihingte tawh kibat lohna. In tua ahih manin ah tua a nei huihpite tungah thunei, tuihualte tungah thunei, hamsatna khempeuh, mangbatna khempeuh tungah thuneipa pen i koh den ding hi a, i phunsan ding hi lo hi cih khat zong kiphawksak nuam hang. En a thumna hi leh huihpi tuihualte hong nun ciangin ah hih huihpi tuihual Jesu tawh a nungzuite a tuanna sungah Jesu in ah bangci hiam cih leh a neu 24 a tawpna lam ahih leh dai dide maw, thu a piak ciangin ah dai dide pah hi ci. Tua ciangin ah Jesu in a nungzuite na upna uh koi ah om khinta ahi hiam ci. Tua pen hong kitelsak mahmah maw, hih huihpi in bang hong telsak hiam cih leh nungzuite i upna level maw, bang ciangah om hiam cih kitelsak in ah Jesu in pen, hih na upna uh koi ah om hiam a cih ciangin ah upna i cih pen i lau man a ki-um tawh kibang e. Ahi zongin ah hi lo zaw in ah laupipi mah a, pawlkhat bang hi leh, hih nungzui pawlkhatte bang leh si ding cih theipipi mah a paigamna tua pen a upna uh e maw. A dinpihna uh. Tua dan mah in ah upngamna in ah pen lau, hih huihpite tungah lau luat man a upna hi lo zaw in ah, laupipi mah in ah ka ompihpa in sem thei ding ahih manin ci-a tua muanna tawh a zuihna uh pen upna a level uh hi in ah, tua dan a Jesu a phunsan ciang Jesu in pen a lawmte i a level na tel mahmah maw, ka lawmte pen level niam mahmah lai ve maw ci in ah, tua a sitna le amau zong pen hih huihpi in bang phawksak hiam cih leh hamsatna hi masa lo in ah Jesu nungzuite mahmah in, amau mahmah in ah Jesu a theihna a thak a maw, Jesu pen mihing hi lo, sia mawkmawk hi lo in ah a nungta Pasian, vanglian Pasian, bang hangin kigen thei hiam cih leh hih pa amau tawh kikhawl, tampi taka kikhawl khin napi in a tawpna lamah hih bang ci hiam cih leh hih pan kua hi hiam, thu a piak ciangin huihpi le tuihualte nangawnin ama thu mang uh hi ci e. Tua ahih manin ah hih sungah a nungzuite mahmah in Jesu pen Pasian ahihna, vanglian ahihna, tuipite tungah, tuihualte tungah, na khempeuh tungah vang nei le, ama i sawlna banga ama i control-na sungah na khempeuh om ahihna maw, tua a thaka hong mu hi cih kiphawk thei hi. Tua ahih manin ah hih lesson sung panin ah question nam thum i kidot dingah, tu laitak nang le kei i huihpi bang ahi tam maw? Nisim i nuntakna i huihpi bang ahi tam? Tua le hong tum diaidiai gunkuang sungah i om laitakin ah bang hi a, ken tua gunkuang koi dana hot ka hi tam cih maw? Tua question i deih ding. Pawlkhatte a dingin ah sangkahna khawng hi thei, nasep khawng hi thei, i boss a dik lolote khawng zong hi thei in, tuate sung mah pan en tua i gunkuang pen bang lamah hot i hi tam, phunna tawh maw, daihna tawh maw, ahih kei leh Topa mah muanna tawh i hot hiam cih khat i kisit kik ding deih hang. In a nihna ah, tua dana hamsatna le buainate i tuak ciangin ah i thungetna pen i aw maw, i reaction maw, koi dan ahi tam? Phunsanna maw, ahih kei leh huhngetna mate, dai taka, Topa aw, nang nong ompih lam thei ing, tua ahih mana hihte gualzo ding cih thei ing cih danin ah, dai theithei tawh i upna level bang dong tung ta i hiam cih maw, tua i kiphawk ding. Le, upna level i khan nai kei a leh zong, Topa aw, ka upna level, nang kong muanna ka level khat hong khan in ci-a Topa tungah i nget ding, tua kiphawksak nuam hang in ah. A thumna, Jesu in a kipat in ah a gen mah bang gal khat lamah pai ni a cih mah bang ah a tawp dongin ah gal khat pen bangzah takin hamsatna a om hang tunpih veve a mate. Tuni in ah zong Topa in nang le kei pen ni khat in ah, hih tanah kong koih ding hi, hih tengah sem dingin kong puak ding hi hong cihna leitang ahi zongin ah, hong piak vision te ahi zongin ah, tuni-in i mitmuh in a om nai kei leh zong amah in ah, lamkal ah mate gunkuang tungah a om i bat laitakin ah Topan tua hong hotpih ding a, mate in tua sungah en Topa tungah tua i tun theih nadingin ah Topa aw, hih sungah bangteng sem thei in hoihtakin ngak thei ka ding ka hi hiam, linglawng lau thawng den kei in ah a ngak ka hi hiam cih khat mate, tua question nam thum tawh eiteng tuni Topan hong hopih hen cih tua teng gen ding in ah nakpi tak lungdam.